Khuoihai a ngelin thil tlum taphawt zawngin i lawr khawm a. Ka hma bula i hung deng khawm meu chun, ka lungril chu khuoi thlar a ngelin a tlum sen hiu el chu an ta hi. Ka hringna hi ka ta ka lo sawn hlak a. A chabi kawltu chu nang maw i lo nih? Keimaa pindan tin chu i hawngin i fang kuol a. Nei reng ka nei ta nawh. Rukruin kawtkhar a kar hawng chu hmelhem takin a maksan hlak a ngelin, ka nina pindan tin chu sukse naw hrim i nei nawh. Ngavawk pakhatin tuifim chu a chen nuneng thei an naw maw? Lawichal chu chirhaka an tal bal hlak a. Mihriem rama ruok chun fai takin pasal chu an leng nawk hlak. Ka beidawngin van tieng ka ngha a. Sumhai khi hma tieng panin an intawl pei a. Kei ruok chu ka hratna a zeng a, dam zing siin ka na a nih. Sirvatein a rausan hnung hlulo bu chu ka hmu a. Thingkak kara maksanin a um ta zing a. Hlutu nei lo, a sur a sa do zing zing saw ka hringnun hlimthla a ngel a lo ni tah.